Kancinci ndathetha nje kube kambalwa. Mhlanje sifuna nje sibe ne-briefing okanye imizuzu 3 for ukuthetha, imizuzu 5 for ukusika ikeki. Haleluya. Amen. Lo mntana uye wazithengela ngegranti yakhe ikeki yebirthday yakhe. Haleluya. Amen. Birthday. Haleluya. Amen. Okay, kasifunde ke mamafu nje uvesi 24 yedwa elizwe eliphezulu. Verse 24. Verse 24. Inene, inene ndithi kuni, ukuba ukhozo lwengqolowa oluwe emhlabeni aluthanga lufe, Jesus. lona luhlala lungabi nto. Jesus. Ke ukuba luthe lwafa, luthwala isiqhamo esininzi. Nani wipes. Uba luthe lafa lithini ke ngoku? Luthwala isiqhamo esininzi. Uba luthe lafa luye luthwale ke ngoku isiqhamo esingakanani? Esininzi. Esininzi. Hallelujah. Amen. So into endiyiqaphelayo apha kule ndawo le yoba if utata uMdingana wakhe waya ezilalini wafike phaa watyala ukhozo lombona. Amen. Amen. Uyaqaphela umbona kufuneka uwufake ube ngathi uyawungcwaba phaa, andithi. Amen. And ikhozo lombona liba yi-one nje kodwa lizala idize. Amen, andithi. Amen. Ze elaa dize libe nezikhwebu noba zithathu. Uyaqonda loo ndawo leyo? Amen. Kaloku uyazi le ndithetha ngayo. Uyazi? Ndiyayazi. Nawe uyazi ne? Uyazi? Wena uyazi lo? Awuyazi? Hayi, umama ndisebhenga ingathi akayazi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kukho into ekuthiwa lidiza okanye kuthiwa ngumbona. Hallelujah. Sam irayithi kona, irayithi ngosisa sam irayithi lo. Hallelujah. Amen. Laa nto kuthiwa lidiza yile iqwaya ilayise ntoni? Izikhwebu zombona. Hallelujah. Amen. Ayenza nje kancinci. Hallelujah. Amen. Ala noba iyabonakala siyavuya apha. Hallelujah. So imbewu ibizwa uba yi-seed ne? And then i-seed ke ngoku yona izala idiza ne? Idiza noba uyithole enjengale. Sogqiba ibe nantoni apha phezulu ke ngoku? Intshaka. Intshaka. Ibele kulintathoba andithi. Intshaka. Intathoba ngoku idiza libe nazazi kuthiwa zizikhwebu. Ngeqonda nje eyazi ne? Ehe. Lena yintathoba, ezi zikhwebu amasebe la zingcambu ezi phi emhlabeni. Zonke nto zizala yintoni? Yiseed. Iseed yintoni? Yimbewu. Hallelujah. Emveni kokuba ezi zinto ke likhozo lombona eliyi-one libizwa uba yimbewu, yiseed nge-English. Hallelujah. Amen. Xa uyifaka ngoku emhlabeni kule level, kule ndawo, kuphuma ntoni? Idiza, andithi? Yeah. Kubekho izikhwebu, kubekho intathoba, uvuthe umbona. Hallelujah. Amen. Emveni koko ngoku umntu aphile atye, kwenziwe milimili, kwenziwe neeflawa, kwenziwe yonke into. Hallelujah. Amen. Iyavakala ne? Iyavakala. So uthi ke ngoku uYesu apha, inene ndithi kuni, ukuba ukhozo lwengqolowa, masithi ukhozo lwengqolowa yile nto kuthiwa yimbewu, andithi? Ukuba ukhozo lwengqolowa luthwe luwe phi emhlabeni, sihambelane? Uba luthe alwafa, mhlawumbi lifike lihlala ngaphezulu, alizukwazi ukuzala nto, ukurhuma, andithi? But if lafika apha emhlabeni langena ngaphantsi ladibeleleka lagqibeleleka, after 7 days umbona uyathini? Uyarhuma. Hallelujah. Amen. So ithi Bible, if uthi aluthanga lufe lona, luhlala lungabini, kodwa uba luthe lwafa luzala imbewu engakanani? Eninzi. Hallelujah. Amen. Hayi bazalwane, sigqibe ushumayela into efana ndithina. Iyavakala. So uYesu kule ndawo ebethetha ngale nto ndiyenze apha, imbewu nemithi nezityalo. Hallelujah. Amen. Ngengqolowa nombona. Hallelujah. Amen. But But ebesenza umzekelo ngaye, haleluya. Amen. Eyokuthi yena enguYesu funeka bembethelele, bemxhomile, bemngcwabile engcwabeni, khona ukuze xa evukayo kuvuka abantu abanjengam nawe sesibaninzi, haleluya. Amen. Wathi newena ngcwatywe, haleluya. Amen. Wafika wakwazi ukugubhulula naba besebengcwatyiwe abantu, haleluya. Amen. Ngoba ithi ibhayibhile even ngalaa mini ehlanjwayo phaa ephangweni, kwathi noba kwehla igazi lakhe lafike langena phi emhlabeni, kwehla amanzi angena phi emhlabeni, kwavuka izidumbu ebezifile zangena zizininzi zonke bezisindisiwe zibaleka ziyongena emzini omtsha oyiJerusalem, haleluya. Amen. Ngenxa yoba igazi lakhe lingene phi emhlabeni, haleluya. Amen. Naye ke ngoku emveni koko waxhonywa phaa, wabethelwa wade wafa. Emveni koba yena engcwatyiwe wavuka nathi, haleluya. Amen. Sesisindisiwe nje kungenxa yoba yena wafa, haleluya. Amen. If ever yena wanqaba ukufa, angavumi ukufa, ngeba asisindiswanga, because wayezele into yoba afike emhlabeni afe ukuze kuvuke isivuno esininzi, haleluya. Amen. So kahle kahle le mbewu lena ekuthethwa ngayo apha nguYesu, haleluya. Amen. Wafa eyi-one, kodwa xa evukayo wavuka sevusa into ezininzi, haleluya. Amen. Le nto itsho ukutsho lena namhlanje mandikhabeleza phambili, haleluya. Itsho ukuthi uYesu ke ngoku mhlawumbi akasabonakali, but ibhayibhile xa ethe yabonakala thina abo kutheni fune sifane naye, haleluya. Amen. So sinayo imbewu nathi esiyinikiweyo, haleluya. Amen. Imbewu yokuqala oyinikiweyo lilizwi eliphuma ngomlomo wakho, athi haleluya. Imbewu yokuqala yileba wena mawuthethe, xa uthethayo uyatyala, haleluya. Amen. Imbewu ebambileyo yimbewu eyakho ephuma ngomlomo wakho, uthi ngomso kuzawulunga, haleluya. Ngolo hlobo zantoni uyahlwayela entsimini yakho, haleluya. Uyatyala ebomini bakho, haleluya. Uyayalela, uyadala, haleluya. Efemilini yakho uthi ngomso kuzoba khona abantu abanemoto kulo mzi, haleluya. Kuzoba khona abantu abazizifundiswa kulo mzi, haleluya. Ngolo hlobo uphethe ntoni? Imbewu, uyatyala, haleluya. Uthi awu lo mntana sekuthiwa keva nje, mna ndithi uyeva, haleluya. Uthi kuthiwe le meko kayilunga, uthi izawulunga, haleluya. Ngoba ngolo hlobo whenever uthetha ukhupha imbewu, uyatyala. Amen. Unyanisile dadethini, uyatyala. Amen. Haleluya. Amen. Kukho yotana onyuma ngapha yale nyanga, kwathi kuxatyelwe ihagu phaa yinkwenkwe, wathi laa nkwenkwe njengoba ifile yakho naye le nkwenkwe izofa, haleluya, amen. Amen. Akazange abonwe esenze enye into, kodwa laa nto ngeyafa ngalaa mini, haleluya. Amen. Zabuse isekhona, latshona ilanga, waphela ubomi bayo, haleluya. Amen. Kanti amadoda athethayo uye wathini? Uye watyala, utyela kwakhe kwahluma, haleluya. Amen. Xa sithi umntu uzophumelela, vele uthi I receive, ewe ndiyavuma, ndathini zawuphumelela. Athi xa esithi soze uphumelele, uthi wena mna ndawuphumelela, haleluya. Amen. Because once umntu athi kuqalekisiwe, wenza ntoni? Uyatyala, uphethe imbewu. Amen. Haleluya. Amen. And imbewu uba ujonga iyathini? Izawuhluma, ngoba ithi basibhayibhile afunde kuyo, if ever le mbewu yafika yahlala ngaphezu komhlaba ayafa, ayizuba yinto yanto. But if ever le mbewu yafike yafa phaa ngaphakathi, izawuhluma, haleluya. Okanye mandize kakuhle kuwe ndithi if ever ize lithethwe ngumntu kuwe lifike luhlabe phi ngaphakathi, lingene lafike lafa phi ngaphakathi, lingenile, haleluya. Amen. Ngoba imbewu ayibinto yanto xa ifike yahlala ngaphezulu emhlabeni, but xa ithe yangena iyafana nefileyo, haleluya. Amen. Umntu eqalekiswe phaa kule nto sengibona uba uzawuba yintoni na, yena acinga ligama nje elikhutshwayo, haleluya. Amen. But into ehamba amane ecinga le nto, naxa ubomi bakhe bungalunga amane ecinga le nto, that means laa nto ifike yangena yahlala yafike yafa, and xa sengaphumeleli iyahluma ke ngoku, haleluya. Amen. Ngoku ubona ohlwayelayo umbona entsimini yakhe, one day unenjongo uba after iintsuku ezithile kothini kuzawuhluma phaa. Once atyale imbewu yekhaphetshu, ngenye ilanga kuyabe kohluma phaa izithongo zantoni? Zekhaphetshu. Wonke umntu ohlala ujonge ntoni? Isivuno, ujonge ukuhluma, ujonge uba ngenye ilanga kuzokubonakala into ekade ndityala, haleluya. Amen. Ndandiswadla ngathi amaXhosa umntu. Uvuna into ebetyalile. Haleluya. Amen. Akalimi into ebetyalile, uvuna into ebetyalile. Haleluya. Amen. The more sithandaza senza ntoni? Siyatyala. Haleluya. Amen. The more sisithi ngcwele Yehova, sinqula uThixo wethu, senza ntoni? Siyatyala. The more umane usithi hayi umntana encerongo, wenza ntoni? Uyatyala. Yini noba sombetha umnqanqatha umlungise, wenza ntoni? Uyatyala. Ithi iBhayibhile umkhulisa umntana wakho ngendlela erayithi, umnqwanqwade. Uyawuthi nowasehlukene nenkonzo athi semdala aphinde acinge bekhaya kwakusithiwa hayi kule nto. Amen. Ngoba ngeke sesenza ntoni? Ubutyala. Haleluya. Amen. So uYesu angayithatha kancinci indawo yembewu. Haleluya. Amen. So suyithatha kancinci into ethethwayo, into ethethwa ngumlomo wakho. Haleluya. Amen. Suyithatha kancinci into ethethwa yimilomo yabantu ngawe. Haleluya. Amen. So whenever apha enkonzweni sesithi impumelelo yeyakho, yithi kweyimane sithi amen. Yithi wena ukhuselekile, wena uthi amen. Ndimane senze laa miyalelo ndenza ntoni apha kuwe? Ndiyatyala. Haleluya. Amen. Xa ndisithi wena ubukhona bakho buyisolution, ndenza ntoni? Ndiyatyala. And ndijonge bekhona ntoni? Into ezawuhluma, bekhona isivuno, ngoba imbewu sendifakile nje kuzawuhluma. Xa ndithi wena ubiyelekile, ubiyelekile, ngathi amen. Amen. Uphumelele wena, ngathi amen. Amen. Hayi wena usikelele, ngathi amen. Asikho isiqalekiso kuwe, ngathi amen. Amen. Ukhona uphumele esandleni sakho, ngathi amen. Amen. Ngolo hlobo ndenza ntoni? Ndiyatyala. Ndityala nje igama eliyi-one, impumelelo kuwe. Haleluya. Amen. Wena ube ngenza le iphumelele, ube ngenza le iphumelele, ube ngenza le iphumelele, kodwa mna bendityale imbewu eyi-one. Haleluya. Amen. Ndivele ndikuwe kuzawulunga, ndingasakolunga ntoni nantoni nantoni. Haleluya. Amen. Ndithi kuwe kuzawulunga. Haleluya. Amen. Ah man, ke nditsho ngoku man. Haleluya, kuzawulunga. Haleluya. Amen. Ah, kuzawuba right. Haleluya. Amen. Ah, ndithi noma sokonakele kuzawulunga. Haleluya. Amen. Andikhathaliseki noba kulunge emini, noba kulunge ebusuku, kodwa kuzawulunga. Haleluya. Amen. Nekade ngahambi kahle izohamba kakuhle. Haleluya. Amen. Nebekade ebotshiwe izokhululeka. Haleluya. Amen. Nebekade zizigulo namhlanje kuphila. Haleluya. Amen. Ndenza ntoni apha? Ndiyatyala. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Ndifuna nawo wakho umlomo uyazi uba mawutye, mawutyale. Ndiyatyala. Haleluya. Amen. Ndifuna uba uyazi uba ngowakho umzimba mawuthini, mawutyale. Haleluya. Amen. Amaxesha amaninzi le vesi iye yashunyayelwa ezinkonzweni, kuthe umntu makeze nemali anayo, afike afika ebhulophini, kuthe into ebizwa yisidi, yenza ntoni? Uyatyala. Ndiyatyala. Kanti abefundisa banenjongo yoba umzalwane ngabe bena ntoni? Abe nemali. Haleluya. Amen. Bayazi uba xa utyale ukhozo lombona kuvuka ntoni? Umbona. Xa utyale imbewu yembotyi kuvuka ntoni? Imbotyi. Xa utyale imbewu yesipinatshi kuvuka ntoni? Isipinatshi. Ngathi isabadla ngokuthi ngamaxesha mawutyale ntoni? Imali. Yipointi yesibini, uthe utyala amazwi, ngoku utyala ntoni? Imali. Haleluya. Amen. Because ikhona indawo efunde kuba umdingane apha athi if ever unikela ngokuvimba, uvuma ngokuthini? Ngokuvimba. Xa unikela ngokuchwayita, uvuna ngokuthini? Ngokuchwayita. Xa unikela kancinci, uzofumana kani? Kancinci. Xa unikela kakhulu, ufumana kani? Kakhulu. Andikibisele ndawo eyifunile. Andabeyifundi ibisitho ngqo. Haleluya. Amen. So imbewu onayo kuwe, imbewu oyikhuphayo ngomlomo wakho yiyo zothini? Ozovuna yona. Yitsho ngomlomo wakho. Qho xa usiva uba uphilayo, uthi ngemivumba kaYesu sendapheliswa. Haleluya. Amen. Ngolo hlobo utyala iqiniso emzimbeni wakho. Haleluya. Amen. Uthi ewe nyawo ndinyango ufika lubuhlungu, kodwa ndiyakuxelela uzawuthi uyeke uba buhlungu because sendihambile. Haleluya. Amen. Kwangawe egameni likaYesu. Haleluya. Amen. Ngolo hlobo uxelela imo uba mayitshintshe, imamele into etheni oyityalayo, because umhlaba xa uthe uvunguvunguza phaya wafika watyala umbona, umhlaba uvele ngakunachoice ubone yeyi utyale umbona apho namanthini mandikhulise umbona. Amen. Haleluya. Amen. Yithi umhlaba mna sowufanele uba lona lowo awutyala kuwo, but uba ufaka umgquba umhlaba kunechoice yathini ukhulisa nto ubuyityalile. Amen. Haleluya. Amen. Ithi ke iBhayibhile indalo ilangazelela ukubona oonyana bakaThixo. Haleluya. Xa uthetha kanjalo uthetha ngamnawo ukuba kwa iinto ezidaliweyo zifunde ziboma njengoba usindisiwe nje yinto yokuthi uthethe yenzeke. Haleluya. Amen. Kwatshiwo kuNowa kodwa not kuNowa kuYona. Haleluya. Amen. Kodwa khawuthethe uyintoni umsebenzi wakho. Amen. Haleluya. Amen. Kwakufuna into ayimbewu ezophuma emlonyeni kabani kaYona. Wathi ndithatheni ndiphosela xa umphosa batsho basinde. Amen. Haleluya. Amen. Because wayazi uba if wathetha yena uzothetha into ezolungisa umkhopho ungatshoni. Haleluya. Amen. Bathi ngeke bamkhuphele ngaphandle nangoko batsho basinda bonke oomatiloshe. Haleluya. Amen. Naye wathi nebaziphosele elwandle uThixo wabomba lo mntu uyazityala phi elwandle kufuneka ahlumile kwalo lwandle kwaqaba ulwandle kufuneka liprodyuse lizise umnenga intlanzi imginye iyomsha ngaphandle abo abangofika thini ayosibande afike bemkhulu afike enze imbewu eninzi. Amen. Haleluya. Amen. Ithi Mosena ithi mthelafo lothwala isiqhamo esingakanani esininzi waphuma uyona entlanzini xa fikayo phakela liso wayelibaleka ethunywe nguThixo kulo ithi bambi wayesathekesele egeyithini beva bonke abantu. Amen. Haleluya. Amen. Wathi kumkani makasemmameleni and makuzilweni and makuzile zile kunganikwa nenja ukutya makuzile yonke into kuzile nehagu kuzile nabantu kungatyiwe ngenxa yento ethethwe nguyona. Haleluya. Amen. Kanti yona iyovusa abanye yona phaya abantu abazofika bamamele bani kuThixo benze into kabani intando kaThixo wabuyona eyi-one imbewu esithethe ngayo iyi-one but ithwala isiqhamo esininzi. Haleluya. Amen. Phaya ekhaya yaqala sindiswa yi-one. Haleluya. Amen. Ndasindiswa ndedwa. Haleluya. Amen.